Salama' melambi', salama' allo Minggu lako kita sola nasang. Dio mai kami majelis gereja, kikua iatu kamu tu rampo dio mai pira-pira inan, tu manenna rampo menomba sisola kombongan Karambe, kikua silama' sitammu, salama' menomba lako kita sola nasang. Maikomi tabendan. Kombongan masallo'na Puang, inang mamali' penaanta sipulung menomba lan banuanna Puang Matua, sangkutu banne ma'bare-barean umpudi sanganna. Belanna sangallo dio to' rampakna melo ianna sangsa'bu allona dio inan senga'. Iamoto maikomi anta tukku menomba dio olona Puang tu to mampata. Lan te kamenombanta allo iate, naanta'ki' kaboro'na Puang lan misa' panglisuan kada pa'nannungan nakua, iamo napopangulu' mintu' to ma'parenta sia to paa. Iamoto maikomi anta pudi sia umpakala'bi' sanganna Puang to tumampata. Pudian tapenombai Puang Matua. Tapenombai Puang Matua, Pakalaya to tumampata, Ia ungkuasai tu issinna te lino, pato tu mintu'na umpudi sanganna. Tapenombai Puang Matua. Tapenombai tu Puang Yesu, Pakaraya sundun masena, mangkamo Ia mate disali' dao Golgota, urungan tolino diseroi salana. Tapenombai tu Puang Yesu. Tapenombai Penaa Masallo', Pakaraya loka kuasanna, Iamo untangka mintu'na tu tengkaki, namukundung baru tu katuoangki. Tapenombai Penaa Masallo'. Tapenombai Puang Matua. Tapenombai Puang Matua, Pakaraya tu tumampata, Ia ungkuasai tu issinna te lino, pato tu mintu'na umpudi sanganna. Tapenombai Puang Matua. Iatu kamenombanta dadi lan sanganna Puang Matua Ambe', na Puang Yesu sia panganta'na Puang Penaa Masallo'. Salama' lako kamu sola nasang, Puang tallu sangbabandang urrondongkomi. Sia urrondong duka kalemi. Kombonganna Puang Matua, lan kapatonganan lantuk kalebu penaanta tontong tuara. Ussaile sulei tu mintu' a'gan sia pasiroanta lan kulla' dipelendu'mo. Inang lendu' budanna, nanii mempayan kumua nang to nakabu'na tikuiki' kamalamman, belanna kuasa dosa. Apa maupa'ki' sola nasang belanna kamasokananna Puang Matua tang ma'angge, tae' mulanna, tae' upu'na. Tontong tibungka' tu ba'ba penaanna untarima mintu' to tuara mangaku dosa. Tontong lan kamajongan penaa, mangando unnakui tu mintu' kamalamman. Tama'kada kumua, pagarri'kanno Puang, seroi tu mintu' salaki. Nanian kombongan, o Puang, ke maodongi tu solaku. Lako kamu mintu' to tuara mangaku dosa sia tu'tun lan kapenassanan, dipamanassa sule tu kareba kamasokanan lu dio mai Puang Matua. Kusarrinni tu kakadakeammu susi rambu roya, sia tu kasalammu susi salebu'. La suleko lako kaleku, belanna akumo tu ullendokangko. Perangimi te peturona katuoan ba'ru. Tu belanna mitarimamo tu Kristus Yesu, tu Puang. Lolangmokomi lan kasiturusanna. Mennuaka'komi sia bantangkomi lan kalena. Sia batta'komi lan kapatonganan. Susitu mangka diadarangkomi, ammi pabuda pa'kurre sumanga'. Pa'pudian 138, angka 1 sae lako angka 8. La ponno penaangku umpudikomi. Sia umpapendekna pa'pudian mati' kalemi dio olona mintu' deata. La menombana' umpentingayoi banua kabusungammi. Sia la umpudina' sangammi. Tu belanna kamasokanammi sia kamarurusammi. Belanna mipakasallemo tu pangallu'mi tete dio sanga mala'bi'mi. Ia tongku meongli' mitanan siamo talinga. Sia mipabatta' tu penaangku anna bantang. Mintu' datu lan lino la umpudikomi, o Puang. Ke narangimi tu kada ombo' dio randan pudukmi. Sia la menani tu tau iato mai dio mintu' lalanna Puang. Belanna kapua tu kamala'biranna Puang. Tonganna kumua matande liu tu Puang, anna tiro lumbang tu umpepengkadeongan penaanna. Na iatu to matampo mambelapa naissanni. Ia ke lanna' kamaparrisan. Manassa mirinding pala'na. Sia la mietek tu limammi umbali kasengkeanna mintu' ualingku. Sia lima kananmi ullendokanna'. Puang, la umpatepuanna' tu iananto. O Puang, iatu kamasokanammi tang pileluk sae lakona, da ammi tampei tu pengkarangammi. Hosea pasal 1 ayat 2 sampai 9. Kolose pasal 2 ayat 6 sampai 15, dan Lukas 11 ayat 1 sampai 12. La tabasa sia la tanannungan te kadanNa Puang, ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang. Lan kaparannuan sia kasendean tu umponnoi batu ba'tangki, kisipulung menomba tukku lan kamadiongan penaa. Apa situang duka tiangka' tu penaangki, umpudi umpakala'bi'Komi. Sia kitontong lan kamadiongan penaa, la umperangiiKomi, belanna kadammimo tu lan panganta'Na Puang Penaa Masallo', la mendadi kuasa sia kamatotoran, pangadaran la mepanundu' unnola lalanMi, unturu' Puang Yesu, landa' lako kasaeanNa sule. Penaa Masallo' rondongmokan sola nasang, angki tontong maupa'. Lan sanganNa Puang Yesu ki massambayang. Amin. Pa'basanta ma'penduan, iamotu diala lan mai Hosea pasala' 1 aya' 2 sae lako aya' 9. KadanNa Puang, Gomer undadian anak tallu. Inde sia tu bunga' kadanNa Puang nalopian Hosea. Ma'kadami Puang lako Hosea, nakua, Maleko muala misa' baine kadake gau' sia pia dadi dio mai gau' sala. Belanna lendu' ia gau' salana tu tondok sia memboko'mo dio mai Puang. Malemi umpobaine tu Gomer, anakna Diblaim, anna ma'tambuk, napadadianni misa' pia muane. Ma'kadami tu Puang lako kaleku, nakua, La musangai Yisrael, belanna tae'mo nala masai angku pembalaranni tu rarana Yisrael lako bati'na Yehu, sia angku pa'dei tu kadatuanna bati'na Israel. Allo iato dadi kumua, la kule'to tu panana to Israel diong lombok Israel. Ma'tambuk pole'omi tu baine iato anna dadian misa' pia baine. Ma'kadami tu Puang lako kalena, nakua, Sangai Lo-Ruhama, belanna tae'mo kula ungkamasei tu bati'na Israel, kuurunganni tang umpa'dei tu salana moi misa' duka. Apa iatu bati'na Yehuda la kukamasei sia la kurampanan tete dio Puang Kapenombanna, apa tae' angku urrampananni tete dio pana, ba'tu pa'dang, ba'tu pa'buno, ba'tu darang, ba'tu pakkanarang. Iatonna disarakki susumo tu Lo-Ruhama, ma'tambukkomi, anna dadianni tu misa' pia muane. Ma'kadami tu Puang, nakua, Sangai Lo-Ami, belanna tangiakomi taungku sia iatu aku tangiana' Puangmi. KadanNa Puang. Amin. Pa'basan sitarru'na diala lan mai Kolose pasala' 2 angka 6 sae lako 15. Kolose pasala' 2 angka 6 sae lako 15. Tu belanna mitarimamo tu Kristus Yesu, tu Puang, lolangkomi lan kasiturusanNa. Mennuaka'komi sia bantangkomi lan Kalena, sia batta'komi lan kapatonganan, susitu mangka diadarankomi, ammi pa'buda pa'kurre sumanga'. Pengkilalai tonganni, da' naden misa' tau umpalaikomi kapaissananna to paminnakan sia pangadaran ma'papusa tang kebattuan, situru' panganna to dolo sia aluk lino dolo, tu tang unturu' Kristus. Belanna lan Kristus nanii membanua sia merrumpa kagannaran batangNa Puang Matua. Sia kamu duka dipasundun tete dio Kalena, tu to umpopangulu mintu' to ma'parenta sia to paa. Tete dio duka anna dipogau' lako kalemi tu sunna' tang naola lima, diona kauntampeanna pa'kalean kasalan, iamotu sunna'na Kristus. Anna lan pa'dioran dinii umpasilamunkomi sia lan duka pa'dioran iato dinii umpamalimbangunkomi sola. Belanna diona umpatongan kuasanNa Puang Matua tu umpamalimbangunni dio mai to mate. Sia kamu tu mate tete dio kasalan sia tang dipogau' tu sunna' lako kalemi, mangka dukamokomi dipatuo sule, dipatuo sola, tonna dipa'deimi tu mintu' kasalanta. Sia tonna butaimi tu sura' indan sola mintu' atoranna, tu unno'tonniki' sia unneaki', anna alai dio mai kaleta napakui lako kayu pea'ta'. Iatonna mangka ungkalosso'i to mai to ma'parenta sia to paa, napalaomi siri'na, anna pakitanni tu kapataloanna dio kayu pea'ta'. Amin, kadanna Puang. Lukas pasal 11 ayat pertama sampai 12. Passambayanganna Puangta. Den pissan namassambayang tu Yesu dio misa' inan. Iatonna mangkamo, ma'kadami misa' tu anak gurunna lako, "O Puang, ada'ikanni massambayang, susitu napangadaran Yohanes lako anak gurunna." Nakuami Yesu lako, "Iake massambayangkomi la mikua, O Ambe'ku, Ambe'ki, kipalako anna dipakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami. Bengkanni tu silasanna kikande keallo-keallo, sia pa'dei tu sala budangki, belanna kami duka umpagarri'i salana mintu' to kasalan lako kaleki, sia da mielorangkan diroso." Nakuami Yesu lako sola nasangi, "Mindara kamu ke denni sangmanena, nalao tangnga bongi umpellambi'i, nakua lako, E sangmane, pasuka'pa' rotimmu tallu, belanna den misa' sangmaneku lao lumio' nalendu' dio banuangku, na tae' bang apa dio kaleku la kutadoanni." La mebali tu tau dao mai banua nakua, "Da muroyaina', totemo mangkamo disalli'i tu ba'ba, sia indemo usumbung sola anakku, tae'mo kula millik umbenko." Kukua mati', iake tae' namillik umbenni, anna sangmanena ia, apa belanna kalindo batuanna, anna millik sia umbenni pada tu silasanna la natadoanni. Iamoto kukua lako kalemi, palakoi ammi diben, daka'i ammi appa'i, tumbekki tu ba'ba ammi dibungkaran. Belanna minda-minda tu malaku la ditadoi, sia tu mandaka'na la naappa', sia iatu untumbengna ba'ba la dibungkaran. Na kamu, umbara kamu tu ambe', ke umpalakui roti tu anakna, la nabenraka batu lako? Ba'tu ke umpalakui bale, La nabenraka ula' sondana bale? Ba'tu iake umpalakui tallu manuk misa', la nabenraka sando misa'? Amin. Kadanna Puang Matua. Kurre sumanga' Puang. Izin untuk waktu sejenak bercakap-cakap dengan anak-anakku sekolah minggu. Mungkin mereka akan mempersembahkan lagu. Bolehkah ada yang bersedia menjawab, siapa di sini yang pernah mengalami dibully oleh teman-teman? Boleh angkat tangan? Ada satu. Yang lain mungkin pernah dibully. Tahu dibully, toh? Bullying, bullying, bullying. Perempuan tidak ada? Kalau yang membully ada nggak? Membully temannya? Ada juga? Bully menjadi sesuatu yang mendapat perhatian sangat serius sekarang, bullying ya. Baik yang menjadi korban maupun yang melakukan. Terutama karena bullying itu sudah sampai pada level menghabisi nyawa. Kalau begitu kita tanya yang lebih muda. Ada yang biasa lihat di medsos bullying sampai pada pengeroyokan? Banyak ya? Banyak. Hampir setiap hari saya dapat yang satu orang di, entah itu drama, bisa saja menjadi sebuah drama untuk monetisasi di YouTube atau di Facebook, supaya viral dan dengan begitu kita dapat banyak uang, bisa. Tapi iatu kutirona butung natungkanan. Metakuralliu mentiroi. Itu di medsos. Tapi tadi malam saya kaget karena dalam hitungan tidak sampai setengah jam ada seorang ibu menceritakan tiga kejadian yang mirip. Dua menimpa anaknya, dan satu menimpa anak dari keluarganya. Dan yang membuat saya menangis karena kejadian pertama yang dicerita terjadi di perguruan tinggi. Anaknya hanya kuliah 6 bulan dan berhenti karena takut. Takut male massikola. Saba' mane di ospek, apakah setelah nanti kan ospek. Baru orientasi ini, dia sudah menjadi korban kekerasan. Setiap datang di kampus, nakuan seniorna, "Umba tole'mu?" Ianna kua tae' kumatole' senior, langsung digebukin. Dan gebukinnya sampai nyaris meregang nyawa di perguruan tinggi. Saya tidak perlu sebut perguruan tinggi mana karena akan menjadi isu yang besar. Yang lebih menyayat hati karena takut mengadu, orang tuanya juga takut mengadu. Saba' napokadammo solana kumua, iammi male mengadu tu, lebih terancam tu anakmi. Coba bayangkan, Bapak Ibu sekalian. Mirip-mirip tu napokada Mahfud MD, nakua ianna pa'de sapi'mi misa' pambangmi. Saba' iammi lo melapor leang lima. Kejadian yang kedua menimpa anaknya yang kedua. Solana iatu ma'pogau', apa na WA Si-chatting, akhirnya male sola. Tae' duka kula umpokadai umba nanii, tapi sidi' duka namate. Na solana ia ma'pogau'. Temannya yang berbuat, lalu dia diajak pergi, pada saat dia digebukin, temannya lari. Kukuana la ma'apa mia te tondok ta ke susi te, inde Toraya. Dan kejadian yang ketiga, anaknya sepupunya, agak memang salah to, saba' male lako banuanna cewekna, lendu'-lendu' mo bongi, natiro tau, na dilapor. Katanya sembilan orang yang gebukin. Sidi' duka namate. Sampai hari ini saya lihat agak goncang. Mengerikan ya, anak sekolah minggu, dunia ini. Mengerikan. Takut melihatnya. Dan 2 minggu lalu, kalau saya tidak salah, malekan lako Salatiga. Den konsultasi napogau' GSJTB mengundang Gereja Toraja dan Gereja Kristen Jawa Tengah Utara bicara mengenai sekularisasi dan sekularisme dan spiritualitas generasi baru, Gen Z dan Gen Alpha. Tapi itu tiramban narangi nakua salah satu penyebab yang diyakini menjadi melahirkan paham tidak mau beragama di Eropa adalah peristiwa dibantainya sekitar 6 juta orang Yahudi pada zaman Hitler. Jadi nakua tau, iake naden tongan tu Puang Matua, masa' te 6 juta to Yahudi sabu' pummala. Jadi mungkin juga ketika kita melihat kejadian-kejadian yang terjadi sekarang, kalau Tuhan ada, kenapa yang begini dibiarkan? Ianna den tu Puang Matua, anna susi mara' bangore te katuoan. Apakah ada di sini anak-anakku sekolah minggu yang pernah juga bilang dalam hati atau bertanya-tanya, apa memang Tuhan ada ya? Kalau Tuhan ada, masa begini terus? Saya sudah lama minta tidak dikasih-kasih. Saya sudah lama berdoa supaya papa tidak sering pukul mama. Tae' siakomi tu biasa pukul mama. Atau sebaliknya lah, tae' siakomi tu muane te korban istri yang keras. Bagaimana bisa percaya? Bagaimana bisa mengerti bahwa Kristus menang padahal diata? Beno katole. Dalam pandangan manusia, ke nakua Paulus lako to Kolose kumua, Yesu pangulunna to ma'parenta sia mintu' to pa. Kenapa situasi ini terus berlangsung? Apa artinya? Dan ternyata memang yang ditunjuk adalah salib. Kemenangan Kristus justru di salib. Dan puncak kemenangannya ialah bahwa Dia bangkit. Saya kira inilah yang menjadi pokok perenungan kita ketika kita diajak oleh firman Tuhan untuk merenungkan, bahasa Toraya te, tema, Iamo napopangulu mintu' to ma'parenta sia to pa. Dialah kepala semua pemerintah dan penguasa. Saya kemarin juga dikagetkan khotbah senior kami, Pak Panggalo, yang sedang viral. Boleh saya izin putar sedikit ya di Facebook? Semoga bisa. Bukan lagi bertanya kepada pendeta, bukan lagi bertanya kepada majelis, tapi bertanya kepada orang yang dianggap mengetahui adat istiadat. Lalu dikatakan satu, dua, tiga, empat, lima, kalau itu dilewati, Dan bayangkan betapa ada di antara kita yang terpesona bahwa kita baru menjadi manusia sempurna kalau semua tete' bengi itu dilaksanakan. Ingat baik-baik. Jangan melawan Tuhan dalam upacara-upacara seperti itu. Di beberapa tempat, saudara-saudara, saya katakan, kalau kita semua yang hadir ini percaya kepada Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Maha Tahu, Maha Hadir, Maha Melihat, Maha Mendengar. Artinya Tuhan yang kita percaya itu luar biasa sekali. Lalu mengapa masih berani pimpinan adat mengatakan begini? Membatasi Tuhan. Gereja cukup bicara khotbah, jangan bicara adat, jangan bicara soal kehidupan sosial setiap hari. Mindakomi bisan rompanni padang tu Puang Matua? Sehebat apa kalian? Kedudukan apapun kalian, tidak mungkin rompan padang Puang Matua. Allah yang begitu hebat, begitu berkuasa. Bisa dilihat selanjutnya. Ada juga khotbah lengkapnya kalau ada yang mau lihat. Itu menyentak saya dan memperhatikan kitab Hosea yang tadi kita baca. Kukua, mekutana-tana lako kaleku, kumua agiraka kenna linona Hosea te la nasua dukamo Puang Matua tu ketua BPS kumua loko mingkawini janda. Loko mingkawini pelacur. Tapi kan jelas kitab Hosea salah satu yang menjadi pesan simboliknya itu Gomer, simbol Israel, sorry, simbol Israel yang rusak, tidak setia, dan Hosea citra Allah yang tidak memperhitungkan seberapa buruk engkau, Dia rangkul. Tarru' kadakemoraka tu katuoanta? Tarru' kadakemoraka tu katorayan lumingka totemo? Tallu anakna Gomer, semua untuk mengingatkan betapa Israel sangat tidak layak dan sudah waktunya untuk dihabisi. Tiga anak Gomer itu menjadi pengingat keras bahwa sampai di puncak betul itu ketidaksetiaan yang menghasilkan kehidupan yang bobrok di Israel, sampai Israel akan dibiarkan dan bahkan akan dihabisi. Buruk sekali. Seperti perempuan sundal. Tapi begitulah, saudara-saudara. Kalau kita bertanya-tanya tentang situasi kita, apa iya sudah sampai sebegitu buruk? Dan kalaupun sudah sangat buruk, inilah penghiburannya, bahwa Allah yang berkuasa atas semua ternyata mau mengawini bangsa sundal. Biasa kutangnga'-tangnga' bang, kukua nang, itonganna tumangi' tu nene'ta lo' lu. Saba' ia bang dipa'posangai, na tae' nasusi tu nasanga tu dipogau'. Toh? Dikua ada'na pondok, ada'na diwarisi kan. Tapi sebenarnya senga'namo tu dipatamai, na nene' to dolota dipa'posangai, kumua tae' nama'din te. Musti susi to, saba' susimo to tempon jomai. Iamoto tu nanannangki nene', minda ungkuai. Menurut saya itu tu la napokada Pak Panggalo. Kalau kita lihat keluhuran nilai-nilai dalam kehidupan orang Toraja, sitonganna buda bangsia tu la nakua Paulus, ko io pa'kamaseanna Puang Matua to ullendu'i kamu, iamoto milantiroi lan kapatonganan lako Puang Yesu. Iari la mitibe tu yang tidak sesuai dengan Kristus. Dan itulah yang diingatkan kepada orang Kolose. Banyak cerita kosong, filsafat kosong, banyak keyakinan-keyakinan yang tidak berguna, yang mulai mengganggu iman orang Kristen. Ko memang bisa duka ditiro lan katorayan to, umbannara tu lan katorayan tu sitonganna digaraga-raga untuk kepentingan sesaat. Jadi anna kuntiroi, ia masalah tu. Di dunia sekarang ada banyak sumber kuasa. Buda tu nanii tu la napolalan tau mendadi to paa. To paa ba'ru. To paa itu kan orang yang menguasai apa yang penting bagi kehidupan manusia. Pemerintah itu yang punya kuasa untuk mengatur supaya hidup menjadi lebih baik. Tapi di samping pemerintah, ada orang-orang yang punya kuasa, punya power, punya pengaruh untuk menentukan hidup akan ke mana. Toh? Buda toh. Termasuk tu nasanga pa'panggalon ina lembaga adat. Mereka itu punya kuasa yang menentukan ke mana masyarakat akan jalan. Pemerintah sudah diberi kuasa secara legal untuk mengatur kehidupan masyarakat. Dan semua ini berbahaya kalau di luar ketaatan kepada Tuhan. Semua ini berbahaya kalau di luar ketaatan kepada Tuhan. Saya mau secara singkat mengatakan, kalau lihat pengalaman Eropa, ianna tongan kumua sala misa tu naposaba' na buda tau umbokoi aluk sia Puang Matua. Iamo tu kejadian 6 juta orang Yahudi dibantai pada zaman Hitler. Apakah hidup sudah menjadi lebih baik setelah orang tidak beragama? Kalau saya bayangkan, sepertinya akan lebih mengerikan. Sebab dio Timur Tengah berulang-ulang senjata mutakhir menjadi semacam mainan. Dan kita semua menjadi ketakutan. Tongan raka to? Ia aku mandu mentakuran tu temo to, napopaningoanna tau jolo tu nakua tasirari, nakua tasoro' opa sattu. Gencatan senjata tu kan. Susi aku tu maningo tu la, mongkosi. Ba'tu umbasena nakua pakalan nakua tasoro' opa. Dan lisan, Bapak Ibu sekalian. Pertama dalam sejarah yang saya ingat ada gencatan senjata lisan. Jadi kalau ada yang melanggar, tidak ada sanksi. Gencatan senjata kan harusnya tertulis di PBB. Mengerikan. Yang paling mengerikan sekarang, tanya lagi anak sekolah minggu supaya fokus. Ada yang mau jadi petani? Halo? Sekolah minggu ada yang mau jadi petani? Boleh angkat tangan? Tidak ada ya? Tae' bang komi la morebe jadi petani te, atau kamu tu matua tu ma'passikola de siar komi kate kumua kenna petani tu anakku. Angka' bangi limammi misa', saba' iamo la loku sipa'kadan dako' masai to. Den komi te tu morai la petani tu anakmi. Nah, menurut saya ini salah satu keanehan. Semua orang tahu bahwa kita tidak mungkin hidup tanpa petani. Jadi dunia macam apa yang akan menyongsong kita dan sedang kita songsong, sulit dibayangkan. Adakah kehidupan tanpa petani? Tidak. Jadi boleh dibilang salah satu pemenang terhebat di dunia ini adalah petani. Karena mereka terus-menerus mengabdi kepada kemanusiaan walaupun selalu tahu bahwa kita selalu miskin. Cerita dari India. Nakua, "Saya punya 5 hektar lahan, tapi tidak punya mobil. Tetanggaku hanya punya lahan 4 kali 5, di depannya ada mobil. Mengapa?" Ini keras sekali, karena mereka menjual produk-produk dari korporasi kapitalis. Pupuk, herbisida, insektisida, dan semacamnya, bibit, rekayasa genetika. Ini ironi masa depan. Jadi pemenang terhebat menurut saya di dunia sekarang ini salah satunya adalah petani. Konsisten di jalan hidupnya bahwa tanpa kita tidak ada kehidupan. Seperti Yesus. Kelihatannya kalah. oleh pemerintah dan penguasa. Tapi kemenangannya ialah bertahan di jalan yang dia sudah terima dari Bapa, bahwa dia harus menanggung derita sampai di kayu salib. Jadi ianna dikua patalo tu gereja, ta' ia ne buktinna tu kumua patalo tu gereja Toraja, saba' taunna tu bupati. Jangan-jangan dengkomi tu merasa-rasa patalo-talo totemo saba' taummi tu bupati. Gereja jangan pernah merasa menang. Kita adalah yang sedang berada di jalan Tuhan untuk menuntun peradaban ini, mengakui hanya Dia yang telah menang di salib, menang dalam kebangkitan. Dialah kepala, kepala dari semua. Jadi, marilah Bapak Ibu sekalian, apa pun yang sedang kita perjuangkan sekarang, yang sedang kita jalani, mari menjalaninya dalam sukacita besar bahwa Kristus telah menang. Dan seandainya pun kelihatan untuk sementara ini bahwa sepertinya kuasanya tidak nampak, kuasanya justru nampak dalam kesetiaan orang-orang yang bertahan di dalam iman, meskipun dunia sedang tidak jelas akan ke mana. Kusulei sidi' to napokada Pa Panggalon ina. Saya memang juga sedang gelisah ya dengan banyak sekali perkara-perkara yang menunjukkan bahwa takua to nang buda to datang maleso tu di mana jo mai to dolota. Ya tu eksekusi-eksekusi perkara. Ya, kita tidak perlu melihat siapa yang salah, siapa yang menang, tapi takua tu tirambang-rambang penaanta kumua apa mereka itu marassan dadi te. Dan ini terjadi di kalangan orang Toraja yang sudah Kristen. Memang secara sederhana tadi kukua aku kom sitonganna tae' ta bisa la mpasala bangi tu katorayan. Saba' sitonganna tumangi' nene'ta, nene' to dolota. Ke nenne' bangi ta atasnamakan kumua pepasanna te dikaritutui. Na sitonganna tangnga' kapitalis malallu tu tangnga'ta. Ia to dolo ke ma'pestai ba'tu apa tasanganni totemo nasanga to ma'pesta. Rambu solo' tingkat tertinggi. Ke ditiro-tiro kan jalan panjang, penuh perjuangan, dan tidak pernah ada pikiran bahwa demi gengsi. Justru menurut iman mereka, ini jalan menuju surga. Jadi sisala liu tu, ke denni tau totemo la mpokadami kumua jalan menuju surga. Tafsiran berbeda mo. Ujung dari semua jalan hidup yang penuh disiplin dan kerja keras. Nadadi susi to, nadukungi to buda. Bukan sesuatu yang tiba-tiba muncul karena uang banyak. Jalan panjang. Sampai berumur 100 tahun lebih mereka menempuh jalan sampai ada yang bisa untuk upacaranya. Baik yang sudah ditabung melalui ma'pandan dan lain sebagainya, maupun yang memang masih sesuatu yang terpelihara dalam hidupnya. Ianna basaki rokko nakua tampa karia. Pu'pu' tu ini, tapi denpa torrona, iamoto tu dipake mpalamban. Sama sekali berbeda dengan sekarang. Kita tidak lihat dari mana orang ini, bagaimana hartanya muncul, lalu muncul perayaan besar di pesta pemakamannya. Ianna to dolo ia maleso liu jong mai. Dan hidupnya bersama dengan masyarakat, pertalian relasi yang begitu kuat membuat mereka sampai di titik itu. Jadi, dalam terang Kristus, Sang Kepala, Kepala untuk semua. Marilah sebagai orang Toraja yang sudah menerima Kristus, kita menyadari bahwa kita memang seperti Gomer, sang pelacur yang dikasihi Tuhan. Dan ketika dunia begitu menakutkan dan mengecewakan, Tuhan mengajak kita untuk belajar berdoa. Berdoa. Salah satu yang sangat mengesankan menurut saya dalam doa Bapa Kami ialah bahwa yang kita minta itu adalah untuk orang lain. Bukan untuk memenuhi hasrat kita. Bukan untuk memenuhi semua yang kita harapkan. Iate to male malaku lako sangmanena nina kan nakua den sangmaneku lendu'. Na tae' apangku. Coba bayangkan. Hidup kita harus berada di posisi itu, meminta karena kita diutus untuk yang lain. Bukan minta untuk menumpuk. Bukan minta untuk ungkombong ianan dikua na dipomilo misa. Toh. Tanniamo ia Puang Matua to kita na bengkomi. Masa ia suakomi? Toh, langkau masei to lendu' lalan to lumio'. Mimalaku, na tae' nalambengkomi. Ambe' umba ia susi tu umpalaku roti anakna nalambenni. Apa nina? Battuananna kumua tangia ambe'. Roti dipalaku na buatu la nabengki. Lendong dipalaku na ula' la natadoangki. Dan minta, berusaha, dan akan diberikan. Dan ketika diberikan, kau semakin menghayati bahwa hidupmu bagi yang lain itu adalah panggilan Tuhan. Percayalah, kita semua rusak, tapi belas kasihannya tiada akhirnya. Dan karena engkau sudah diangkat, bagaimanapun keadaannya hari ini, kemenanganmu justru nyata dalam kenyataan bahwa apa pun terjadi, kau tidak meninggalkan Kristus. Ketika engkau tidak meninggalkannya, engkau akan menjalani hidup yang penuh syukur. Umpabuda kurre sumanga', kurre sumanga', kurre sumanga', kurre sumanga'. Narondongki' kuasa Penaa Masallo'na Puang. Tatontong lan kapatonganan. Tatontong underekki tu ba'bana. Tamakaritutu mengkarang. Tamakaritutu lan kapassambayangan meta'da. Meta'da battuananna kumua iate mai apa tae' na dio mai kaleta. Lu dio ia mai Puang. Tatarimai, takurre sumanga'i, tapatarru'i lako padanta ma'rupa tau sia mintu' pa'padadinna Puang. Tarapa' ma'nannungan. Ketika hidup terasa begitu membingungkan oleh karena banyak hal yang terjadi, begitu menyakitkan dan mengecewakan. Mungkin kami sampai mempertanyakan keberadaan. Mungkin kami sampai bertanya lagi, apakah Kristus sungguh adalah kepala yang menguasai semuanya? Tuhan, kiranya ketika kami dalam pergumulan melihat semua yang terjadi dan kami alami, Roh-Mulah yang akan terus menuntun dan meyakinkan kami, supaya kami tidak goyah dan tetap pada iman bahwa kemenangan Kristus justru nyata di kayu salib, kemenangannya yang sempurna justru nyata dalam kebangkitannya, supaya kami sesulit apa pun hidup, yang kami jalani, kami percaya tak ada satu kuasa pun yang akan mengakhirinya. Kalaupun kami harus meninggalkan dunia ini, kami menyongsong Kristus yang telah bangkit. Dan kami pun akan dibangkitkan. Ta massambayang ussa'bu' tu passambayangan nadarangki' Puang Yesu. O Ambe'ki dao suruga, kipalaku na dipakala'bi' tu sangammi, anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Pengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala minduangki, susi kami umpagarri'i salana tu kasalan lako kaleki. Sia da mielorangkan diroso, sangadinna rinni pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna kamu tu nambi parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Bendanki' sola nasang Belanna kamasokananna Puang Matua, situru' pa'patudunna Penaa Masallo' anta mangaku kumua Yesu Kristus, tu dipeura' situru' bori' pa'tangngaran lan pangakuan Gereja Toraja kumua, La sorongki' tanda kurre sumanga'ta lako Puang, kadanna nakua, La ponno penaangku umpudikomi, sia la umpakendekna' pa'pudian mati' kalemi dio olona mintu' deata. La menombana' umpentingayoi banua kabusungammi, sia la La umpudina' sangamMi tu belanna kamasokananMi sia kamarurusamMi, belanna Mipakasaleomo' tu pangallu'Mi tete dio sanganna mala'bi'Mi. Tapopenani, o Puang, kurre sumanga'na. Dipersilakan penaungan natura. Setelah penuangan natura akan dilanjutkan oleh Harmony Choir Kids. Ya, marasa sia tu pundi dipatengka, den natura diparulako pembangunan. La tapasituka seng, utampangi sola pamarasan. Ya, lako pamilianni lendong le pasa, denmo panginna te sola pamarasanna. Untuk pembangunan, pira? Pira? Tae'mo. 50 pentallun. Bisa, Pak. Ya, buda-buda natura te na ta'i pada ketiga dako', jadi mesti diporai te. Saba' la ma'pleno majelis, jadi ta'i pada ketiga. Iyo, tapi purai te natura. Iamo ke tole. Pira? Utampangi bang sia te, den pamarasan lalanna. Ndepa? 50 pentallun. Ya, angka bang mi lima, minda bang komi mati. Oh, Pak Sen, iya. Oke. Dua kayu. Oh, buda lan te. Sikapua. Untuk pembangunan. Pira? Pira? 20. 20 pissan penduan, 20 pentallun. Angka' limammi nabangkomi mati'. Odo boko'. Punti. Punti apa misalnya dia? Punti Matasak le. Ya. Pira? 20 penduan, 30, 50 pentallun. Ini. Diong, diong, diong. Diong Pak Pendeta. Indo' Leppa untuk pembangunan. Pira? 45 pissan penduan, 45 penduan, pentallun. Lau. Lau. Pira? 20 pissan penduan. 20 penduan. 20 pentallun. Oh, Indo' Leppa untuk pembangunan. Pira? Tamo. Ndapa? 20 pissan. 20 pissan penduan. 50 pentallun. Oh, inde. Leppa apa misalnya te? Cucur ya. Oh, da'dua lan te. Pira? 50 pissan penduan, 50 pentallun. Tallo' Bebe', Tallo' Kotte. Pira? 20 pissan penduan, 50 penduan, 50 pentallun. Ya, angka' limammi nabangkomi mati', ya. Oh, iya. Oh, inde pa Punti. Punti. Ta' kutandai sanganna te. Iya. Pira? Pira domai? 50? Pira? 20 pissan penduan, 30 penduan, 30 pentallun. Oh, inde pa. Da'dua pissan lo te, kutampangi. Iya tonina simisa' dipada'dua mo te. Iyo, pira? Den duka bang siapa marasanna te. Da'dua iya te. 50 pissan penduan. Pira? Den ko mai pada ma 50 den mai boko'. Tara. Oh, ta' iya pale. Oh, lu dua iya mai. 50 pissan penduan. 50 pentallun. Oh, inde pa tu Punti solana tina. Lamiranganni pa. Oh, untuk lansia iya de te, tandimo pembangunan. Untuk lansia. Pira? 50 pissan penduan. 50, 50 pentallun. Ya. Untuk sekolah minggu, Bale Karappe, ta' amara na la dikasarai sela ko banote. 100 pissan penduan, matira-tira ke. Mana sunna mo pale, ah. 100 pentallun. Ya. Oh, inde pa. Untuk sekolah minggu. Saratu' pissan penduan, saratu' pentallun. Angka limammi nabangkoi mati. Oh, do boko'. Apa sih bisa? Inde pa. Pira? Pira? Untuk sekolah minggu. 50 pissan penduan, 50 pentallun. Angka limammi nabangkoi mati. Oh, do, iya. Do tangan, do Bapak Aranto. Do, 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 iya. Oh, tampakna mo te untuk sekolah minggu. Pira? 50 pissan penduan, 50 pentallun. Oh ya, ini untuk harmoni. Ya, la male te anak-anak ta harmoni lako Jakarta, ke tae' kusala. Ya. Bandung, ya, Bandung. Ta dukungi den aturan, palakuan la tapasituka' seng. Pira? 50 pissan penduan, 50 pentallun. Oh iyo, kurre sumanga'. Oh iyo. Oh, misa' apa? Siapa yang misa'? Pira? 100 penduan, 100 pentallun. Apa? Oh iyo. Oh, iyamoto tu natura tu dipasituka' seng la lu tamanna pembangunan sia sekolah minggu, lansia, mintu'na to dikua kurre sumanga' lako kamu to mangka umpasakka' te natura sia umpasituka' seng napassakke Puang Matua. Kurre sumanga'. Persembahan pujian dari Harmony Choir Kids juga adalah persembahan bagi Tuhan. Indo sia mai ma'anak to si Malapu'. Susi mento ianna den tu to nurusi te mai bati' te nang bisa. Masannang rokomi kami tu tomatuang pirang itu? Oh, dengar anak-anakku, orang tua dan kakak-kakak senang sekali kalau anak-anak sekolah minggu bergabung untuk memuji Tuhan. Marilah kita berdoa. Kiperasai tongan tu kamasannangan torro to maupa' mendadi anak-anakmi. To mibilang malolo lan Puang Yesu, tu ulla'bak dosa sia kasalanki. Kurre sumanga' te kasipuluran menomba. Kurre sumanga' tu pa'pudi-pudian ma'din kipakendek. Sia sorongan penomba, kurre sumanga' te mangka kipenoloan. Kurre sumanga' te mai anak-anakki tu ma'diren sisola kami. Umpamanassai kumua kami mo te tu rapu mitonno'. Umperasai kumua nang misa'kan lan Puang. Sia tae' tu apa la ussapaikan. Tae' tu la unnanggeanni tu mintu'na la umperasai kamuparan lu dio mai Puang. Kurre sumanga' kadammi kirangi sia kinannung. Kurre sumanga' panganta'na Puang Penaa Masallo'. Kima'din ungkanassai tonganni kumua moi nabuda katangmupuran katangpalambirangki. Apa tu mandalanna kaboro'mi, sundunna kuasammi. Umbengkanni situru' passukaranmi lan pa'kaboro'mi. Tu la kipakena tuo dao te kuli'na padang lan mintu'na sulapa' katuoangki. Ma'ondonganna kada katonganammi, kada maseromi, kada kuasammi. Tu la tontong mendadi kamatotoran sia bea' marorrongan lako kami mintu' anak-anakmi. La tontong lobo' lan pa'poraiammi lan mintu'na sulapa' katuoangki. Ke kitiroi lako, ke kisaile sulei tu mintu' a'gan dadi tu kuli'na padang. Pembudakan salle mekutana. Sia umbeden duka kitu'tun lako pekutana tang sipato'na kumua, nang manassa den rokomika sia sisola rokomika kamu, sisolakanni Puang lan te katuoan. Tae' siaraka natorro sala tu kapadonganangki. Kurre sumanga' o Puang Matua belanna kamu kalena tu umpa'kamaseanni lako kami, sia tontong umpematoto'i tu kapatonganan sia kaparannuangki. Kaparannuanangki duka lan Puang Yesu. Kitu'tuan melada' umba la kikua tuo situru' pa'poraiammi. Umba la kikua mengkarang, umba la kikua massambayang, sia umba la kikua umpatu'tuni pa'kaboro', pa'kaboro' lu dio mai kalemi, ullendu'i kami lako te mai padangki torro tolino. Kurre sumanga' o Puang Matua tu buda sangsiulurangki lan te sangminggu lako la umpengkilalai situang kaparannuan umpakaraya katuoan tu belanna mipamanassa kumua mikombongkan sia mipatamakan te lino mintu'na belanna inang pa'poraiammi kamu. Ta'bangkanni tu unnanga'i angki dadi. Pake mipadadimokan angki tuo te kuli'na padang, den tu passanan, Den tu misuangkanni. Nakurre sumanga', o Puang, belanna situru' kadammi tu tuan siakanni lobo' unturu' tu mintu' mituntun lako kami. Aluk mipondok mengkaronto' lan Puang Yesu. Kurre sumanga' te mai siulu'ki naponnoi kaparannuan, anna padenni tu tanda kurre sumanga', ke kisa'bu'i sanganna battuananna kumua turu'kan parannu, umpennoloanni tu kurre sumanga'na lako kalemi. Siulu'ki Megi, keluarga almarhum Bapak Kevin Taulabi, Bapak Medi Simba, Bapak Yohanes Ruruk, Bapak Martin Luther, Bapak Uncle Yafet, Bapak Yunus Tangmes. Rantepata, ya Ibu Dina Sayo. Den upa' anna kaparannuanna ma'kurre sumanga' mendadi kaparannuangki sola nasang, natontong la mendadi saruran pa'passakkemi lan katuoanna lan tanan dapo'na sia lan te kombonganmi. Massambayangkan umpanganduanni te mai siulu'ki lan kamaramunan kale, sia duka te mai marassan pa umpatarru' untarimai tu dikua didaranai jio lu to banua. Sisola duka te mai tomatuangki tu belanna umuru' anna moro' tu kamatotoran sia buda tu mendadi dikua sakkalanganmo. Mamasemi Puang Matua la tontong umbenni kamatotoran umpasaruranni pa'passakkemi. La masakinna liate marassanna pa dikua umpatarru'i didaranai jio lu to banua, iate mai tomatuangki lan lu kamalammeran sunga'. Kisa'bu' duka sanganna belanna mali'ki sola nasang lan pa'kaboro', umpanganduanni mati' kalemi. Siulu'ki Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Nathan, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Nenek Dandi, Bapak Jeffrey Saranga, Mama Lando, Ibu Dina Palangsa, Bapak P.T. Pakan, Nenek Riel Tondok, Bapak Marcelinus Duma, Bapak Hiro, Bapak Mendila Pong Padati, Bapak Petrus Alexander, Ibu Dorce Pasaka, Nenek Gerdi, Nenek Peppi, Bapak Hari, Nenek Hari, Mama Loren, Nenek Prisil, Nenek Cindy, Ibu Rosalina M. Parapak, Nenek Jacqueline, Bapak Barak Tiku, dan Mama Riel, serta Riel. Tentu saja ada yang kami tidak catat dan sebutkan, tapi Tuhan tahu semuanya. Mohon Tuhan memberi kekuatan kepada mereka. Duka kipassambayangan te mai lan lu kamasussan, belanna katuoan sunga'. Keluarga almarhum Ibu Justina Sesa, keluarga Bapak Benyamin Salu, Bapak Markus Palimbong, almarhum Bapak T.H.B. Pakan, almarhumah Nenek Tiku, keluarga Bapak Kanna Sarungallo, keluarga Bapak Yakin Tandirerung, keluarga Bapak Daud Sampearung, keluarga Bapak Daud Sapan, keluarga Bapak Aman Singkali, keluarga almarhumah Ibu Brendina Patabang, dan keluarga Bapak Agus Tangkelayuk. Kekuatan serta penghiburan hanya dari Tuhan untuk mereka semua dan kami jemaat-Mu. Kami berdoa untuk kegiatan yang akan dilakukan pada sepanjang minggu ini, baik itu kegiatan yang sudah rutin bergilir, ibadah rumah tangga dan OIG, juga rapat majelis gereja yang akan berlangsung pada hari ini. Tuhan kiranya memberkatinya. Berdoa secara khusus untuk rencana anak kekasih Yono akan diantar untuk lamaran ke Padang Ngiring pada tanggal 2 Agustus. Ma'maseMi, o Puang Matua, kirannuan lempan umbenni kakinaan sia kamatarrusan, umpaluangi pa'kaboro' sia kamakarimmanan, na mintu' tu rencana la dadi lan panganta'Mi. Massambayangkan mati' kaleMi, o Puang, umpassambayanganni tu to ma'parentaki. Te tondok mala'bi' sundun melona Mipa'kamasean. Kini tuo sangtorayan, tennupa angkini tontong ungkurre sumanga'i kumua pa'kamaseamMi. Kini lolang untannun kameloan, undudung loangan tu mintu' la kipomelona sia naporapa'na tondok. Kipassambayangan tu lolo patuan sia lalo tananan, sia tang dipokadami na lolo tau. Anak-anak pa'kamaseMi lako te mintu' taunna kombonganMi. Kurre sumanga', o Puang Matua, anna moi buda mabanda'na sia tangkilambi'na. Pasa'buran indo' sia ambe' lalu tananan dapo' tontongMi pasitaranak kamamaseamMi, Miben kamatarrusan sia kakinaan. Na tu'tuan lobo' lan kapanunduran lako te mai bati'. Te mai anak-anakki, la iate mai dikua bitti'napa nataranak indo' ambe'na, iate mai malena siamo sumalong kalena, lumingka undaka' kapaissanan sia ma'dakarang kande, umbomba nanii torro Puang la tontong Mipassakke. Mali' budangki sola nasang tontong umpassambayanganni tu sumarakna lan mai te tondok titale' jio lu padang mambela. Male sumarak, male merantau. Dennupa anta tontong masakke-sakke sola nasangi tuo lan kapatonganan lantuk. Ma'sedadanan rannu mati' kaleMi lan mintu' kamukkunanna masara' sia mengkarang. Kipatongan kumua tang sollo, tang torro sala kamara'tasan. Kabo'yoranna te mai mintu' to undaka'i tu la napotuona. Mintu' lu dio mai kaleMi, Mipa'kamasean lako kami, ke la umpatarru' dukai lako padangki tolino. Puang Matua lan suruga, buda tangki upu'na kisa'bu' belanna kemba'raka te mai dikua sakiara'na katuoan, tang upu' la kiia-iaranni simisa' tu lanna lu penaangki, lanna lu ara'ki. Puang umpoissanni tu mintu'na, ma'passare mati'kan kaleMi belanna kipatongan kumua Kamu pangulunna mintu'. La to ma'parenta, la to paa. Kamu umpuangi tu mintu' ma'dandan maritik sia ungkuasai. Sia mintu' lu dio mai kaleMi, na lu lako kaleMi. Perangimi te pangandoki Puang Matua, massambayangkan mati' kaleMi umpotete Puang Yesu, Puang oto'na katuoan sia kasalamaranki. Amin. La umparangiki' karebanna kombongan, te saminggu la dipatu lako tanggal 27 Juli 2025. Bunga'-bunga'na dikua kurre sumanga' lako Bapak Pendeta Sulaiman Alolinggi. Tu mangka umpa'kareban kadanna Puang lan te kapenombanta, dennopa na ma'din mennala inan lan penaanta, tapake tuo unnolai te katuoan naben siapiki'. Puang umpasakkekomi Pak Pendeta dalam mintu' katuoammi. Sia lako mintu' indo' ambe' siulu' tu mangka unnala duka katanan lan sitetena te kamenombanta, dikua kurre sumanga', Puang tontong urrondongki'. Sitarru'na, rapat pleno Majelis Gereja Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Minggu, 27 Juli 2025, pukul 11, Karena itu, ibadah hari Minggu untuk tanggal 27 Juli 2025 dilaksanakan dua kali, yaitu pukul 6 dan pukul 9. Sitarru'na, pertemuan bulanan PWGT Jemaat Karambe dirangkaikan dengan pembinaan dari bidang 3 PWGT tentang keluarga harmonis. Dengan pembawa materi Ibu Vilen Rantekole, dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 28 Juli 2025, pukul 16, pelayan dan tuan rumah kelompok pelayanan Karambe. Sitarru'na, sabda dan doa malam Jemaat Karambe dilaksanakan hari Rabu, tanggal 30 Juli 2025, pukul 20. Pelayan Saudara Gabriel Howard Tanjung, S.Th., melalui YouTube Jemaat Karambe. Ma'penna'pa'na, persiapan bersama pelayan PWGT dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 30 Juli 2025, pukul 16. Pemimpin persiapan, Saudari Windy Panggoa Layuk, S.Theol. Ma'pellimanna, persiapan bersama pelayan ibadah rumah tangga untuk hari Senin, tanggal 5 Agustus 2025, dilaksanakan pada hari Sabtu, 2 Agustus 2025, pukul 16. Pemimpin persiapan Penatua Serli Limbu, S.Th. Ma'pennannanna, ibadah rumah tangga kelompok Karasik B dilaksana di rumah Bapak Martin Rantepata, dilaksanakan hari Sabtu, tanggal 2 Agustus 2025, pukul 17. Ma'pempitunna, seperti telah diumumkan kepada jemaat minggu lalu, bahwa Harmony Children Toraja akan melaksanakan pencarian dana hari ini, Minggu tanggal 27 Juli 2025, untuk mengikuti kompetisi paduan suara internasional di Bandung pada bulan Oktober dalam bentuk bazar kue atau gogos. Pada bulan Oktober, dengan harga 50.000 per pak. Ada di depan gereja. Mohon dukungan dan doa jemaat. Iamoto tu karebanna kombongan, kurre sumanga' lako kita sola nasang. Tapopenani Eloranna' tuo lan oto'mi. Malemokomi situang kaparannuan tontong ma'kurre sumanga'. Toe manda'i tu kadanna, mikaritutui mintu' pangallu'na Puang. Ammi tontong umpeagi kaseanna sule, nalempannikomi pa'passakkena. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umparangikomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Mangkamiki' nala'bak Puang Yesu, nabengki' kasalamaran. Tapa'bengani tu kaleta mendadi arrang lako to senga', lan buangan kada, lan penggauranta, dio pa'jamanta, lan keluarganta, sia umba-umba nanii nabuda tau tandai Puang Yesu. Penanian mangkamoki' nala'bak Puangta, tapopenani. Tama'kurre sumanga' langngan Puang Matua.